Assolutamente. Quando poi è arrivato Maurizio, dai. Vedi, vedi.